Karadeniz'de ilk önce kara, sonra deniz kurtarılacak. Karadeniz'de doğal gübreye dönüş projesi başlatıldı. Karadeniz Havzası'nda doğal gübreye dönüşümü öncülük edecek uluslararası proje başlatıldı. Trabzon'un Of İlçe Ziraat Odası Başkanlığı tarafından Karadeniz Havzası Ortak Operasyonel Programı 2. Teklif Çağrısı programında yer alan Eko Ağrı projesi uygulanıyor. Projeye Köstence Romanya'dan bir kalkınma için Çevre ve İnsanı Koruma Derneği, Moldova Cumhuriyeti'nden Moldova Fen Bilimleri Akademisi Kimya Kurumu, Ermenistan Yerevan Devlet Üniversitesi ve Türkiye'den Trabzon Ticaret Borsası yürütüyor. Eko Ağrı projesi faaliyetleriyle çiftçilere kullandıkları kimyasal gübreleri nelere değiştirilebileceğini araştıran ve bu gübrelerle ilgili bilgiler veren çiftçiliğe yönelik faaliyetlerle Karadeniz bölgesindeki kirlilikle ilgili farkındalık yaratmayı hedefliyor. Projenin amacının çiftçilere kullandıkları kimyasal gübrelerin alternatifleri ve bu alternatiflerin nasıl kullanılacağı ile ilgili eğitimler vermek olduğu belirtildi. Trabzon Tarım İl Müdürü Sabri Topbaş, üretimde esas olanın çevremizi kirletmeden ve mevcutları nasıl en iyi şekilde değerlendiririz anlayışıyla hareket etmek olduğunu belirterek yapılan her yanlış uygulamanın maliyet olarak geri döndüğüne dikkat çekti. Üretimimizi maksimum alalım diye gayret sarf edersek yanlış uygulamalar yapar, şartları zorlarsak bu bir yıkım olacaktır diyen Topbaş şöyle konuştu. Böyle hareket edersek toprakta bir yorgunluk olacaktır. Ürettiğimiz ürün, içtiğimiz çay bize bir tat vermeyecektir. Sağlığımız bozulacaktır. Bunu yaşamama adına Of Ziraat Odamız Başkan ve üyeleri, sektör temsilcilerinin katkılarıyla, kişisel girişimleriyle benimsediği bir tavrı projelendirmesi takdire şayandır. Kendisini tebrik ediyor, projenin hayırlı olmasını diliyorum. Avrupa Birliği kabul görmüş bir proje olması hasebiyle çay tarımı ve ilimiz için önemli bir faaliyettir dedi. Üretim kaynağımız fındık ve çay. Geleneksel, kültürel alışkanlıklarımızda dahil olmak üzere üretimlerimizi daha güzelleştirirsek belki verim düşüklüğü yaşanabilir ama bu verim düşüklüğü aslında düşüklük değildir. Bizim için bir kârdır, kazançtır. Ama bulunduğumuz mekan itibariyle buranın en önemli şeyi bizim Karadeniz açısından fındık ve çay. Yani buradaki en büyük kirlilikte olabilecek şey tarımdan kaynaklanan çayda yapılan gübrelemeden kaynaklanabileceğini düşünüyorum. Dikkat etmemiz gereken bir başka şey, çok daha az bir debiye sahip olan Karadeniz nehirleri de %6'lık etkiye sahip. Ve Tuna'yı çıkarttığınızda geri kalan ülkeler arasında Türkiye azımsanmayacak bir etkiye sahip. Birinci planda düşüneceğimiz karasal kısımda fındık ve çay. Elbette Karadeniz adı üstünde deniz olunca balıkçılık da yadsınamaz bir gerçektir. Kafes balıkçılığının çevreye etkisinin önemli derecede olmadığı, sakınca teşkil edecek düzeyde olmadığı ortaya çıktı. Tüm Karadeniz'de iki ülke spesifik ve ilerleyen aşamalarda tabii şeyler çok önemli. Yani sizlerin bu katkıları, çünkü bunlar sizin şu söylediklerinizi projenin diğer partnerleriyle de görüştüğümüzde bunun yanında satıcıların denetim altına alınması. Mesela saklayacaksa falan yoktu. Şu an dedi ben bu gübreyi vurmasam çay vermiyor. Yani dekara 300 kilogram. Temsilcilerimiz, biz taşranın temsilcileriyiz. Taşra kuruluşuyuz. Nihayetinde kanun koyucu, yasa koyucu. yani en neticede geliyor sonuçta çiftçiye dayanıyor şey. Bir her şey bitmiş, şimdi üretim şeyine geldik. Ülkemiz organik gübre bakımından zengin. Şimdi görevimiz birim alandan daha fazla ürün elde etmek. Odaklanarak çevre kirliliğini ya da Karadeniz'in ya da akarsularımızın kirliliğine Çok az talep geliyor. Ben merak ettim, kendi çaynamı ölçtürdüm. pH'sı 3,9 çıktı, 95 çıktı.